Осында оқу жаттығу жиындарын өткіздік. Шай. Соны септігін тегіз жақсы дайындықта шықтық. Ой, әрине, оңай болған жоқ. Қарсылас мықты. Жекпе-жек бірінші раундтарда сәл ойлағандай болған жоқ. Бірінші дебютант болғаннан кейін солай болды деп ойлаймын. Кейін екінші раундтан бастап бапкерлердің айтқанын жасап бәрі ойдағыдай болды. Аллаға шүкір жеңіске жеттік. Қазақстандықтарды жеңісімен құттықтағым келеді. Осы жеңіс қазақ елі үшін барлығы. Көктігімізді тербелету үшін. Осы Сулейман промоушн командасына үлкен алғысымды айтамын. Біз осы Америкаға алып келіп, мықты бапкерлермен дайындап, жақсы спарринг партнерлер тауып, осындай деңгейге жеткіздік. Енді Америкадағы дебют мен үшін үлкен мәртебе, тәжірибе, өте жақсы тәжірибе болды бүгін.